name na Chef Lovett, Nosova Africa e Cucina. So today I get a small food wey I wan eat, wey I just come, make I come share with una. So God go bless all of una. God go bless all of una for me. So people wey still dey subscribe for my YouTube channel, Not Solo Africa e Cucina, una continue dey subscribe for Mama now. Abi una no like Mama, the way they play with una? So abeg, una dey subscribe for my YouTube channel. And una know say anytime wey I put video, e go reach where una dey if una subscribe. So una just press that small button wey e dey there, kpankan, that red one wey fine well well. Una just make am kpeke. So Mama, e go always, that is, Mama go come una house, e go come una way. So I know say Mama like happiness, so I want make happiness still dey una life, and una go receive the happiness in Jesus' name. So I just say make I come still share una small food wey I wan eat today. God go bless una as una take dey subscribe. God go bless una, God go bless una, God go bless una children, bless una generation, bless anything wey una lay una hand, eh. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. So today, make I don first talk am before, say na small thing wey I wan eat, na I wan come share with una. You know say I tell una say una no tire for my prayer, una no tire for my thankness, because of pomo so una win, oh. So una no still tire for me and the food wey me I wan eat. So na me with una. I no wan enter. Me, I no wan eat alone. For your information, for una information, me, I no wan eat alone, because this food wey I wan prepare so, na me with una, na I wan eat am. So I want, if I prepare food, even though sef you no dey here with me, but I believe say make you come eat with me. Na so I be. So today now, first una know my wetin I dey do in the morning, like this kind time now, because I no wetin time, okay, almost to 12 now. Okay, I'll first of all eat my fruit. Una know say me, I dey talk about fruit well well. This na my fruit, eh? Na my fruit be this one I want, but na only one na I go eat. If I see say one no do me, I go chop the other one, because me, I like fruit. So this, I fit eat how many fruit a day, but e no go too much, because you know say all this fruit, dem dey still contain sugar too much. So na one na I go eat. So we leave this one for here. So today I get this broccoli, no be dem dey call am. Yes, I no dey mistake again. Yeah, well, if the more you dey talk am, you come dey sabi am na so. So na broccoli, eh? So this one na broccoli now, eh? Broccoli, because I don already boil am. Because if I say make I come boil am today, hungry go too carry the belle. So I need to boil am first. So as I boil am, so now this na fish, salmon fish. This I go write am there. So this fish now, I go put am for oven, make e done. Already, this na the fresh one wey I get. I don already put one for oven, make I show now. Because if you say make we do this one today, 2 o'clock, I no go eat. This na fish, eh? Salmon. This na onions, okay? Why this na carrot? So this carrot and this one with this one, this one go together. So I'll come put am for fire. I'll just, that is, I'll just stew am small. No be say I wan stew am make e just fry fry. No, at least e go be like say I warm am a little bit. So this carrot wey dey here now, I don boil this one also, because carrot dey very nice. And I know say carrot good for body well well. And I know say this one, this vegetable so, e good for body. And if you wan go, e dey make person dey, you go let your belle dey free if you eat am. And make sure say you dey always dey drink water. Anything wey you dey do, dey always dey drink water. Na that water na e go help you. Na that water na e go make you dey go dey throw away all this bad bad thing. Na that water you go dey drink. Even if you still eat orange, still drink water. Anything wey you eat, just dey drink water. I no say make you drink 2 gallon of water o. At least if na one, e still dey okay. As you dey eat all this stuff, dey eat, dey drink water, you go see say yes, make you go try am. You go see say yes, you go dey go, you go dey free yourself. Till una know wetin I mean to free yourself. Your belle go come dey small small, because e dey very important wey be say yes, if you dey for diet, make you dey always dey dey free yourself. E dey very important because no be say you go dey eat, you dey diet, you no dey free yourself. The weight e go dey more more. That's why you go drink water, you go still dey eat vegetable and fruit. Okay, so na be that one. So make I just prepare the food. The way I wan take prepare am very simple. Okay, I go put a small oil for pot, eh? So I come put this one, come put carrot, I come put this one later. So na im, my people. So make I just prepare am, make una see am as I take do am. So just a few thing, na just a small food, eh? Make I just do am, make una see am. So make I put oil for my fry pan, okay? You see na my oil, I dey always dey put am for here. Don dey finish, later I will put. So I will put oil like this. And the oil not too much, eh? So since I boil this block, oh, I no put salt because I no dey too much dey chop salt well well. So na im. Now I come add just a little bit of salt, eh? See am? Just a bit small. Now I add good because me, I no dey need salt at all. Okay. So I come put onion. I know say e dey very simple. Dey simple well well. So make I comot my two eye. You see am? Just make the onion just do small. Eh? Na see am now. Then I come put this block color. Eh? I put all of them. No be say I go eat all of them o. But I still leave for Paolo to come back to still eat. Na so. So na him. So I make noise, eh? Yeah. So I go show my take dey do am. That small salt, and this one you just put am, make e just warm small. So you come add my small Maggi, just like I put small salt now. Come just add just a little bit like this. You see am? You just put am so that e go still get taste. Eh? So na him. E still get taste more, if not, ayo. Eh? So that one go make you, no be say go make you fat o, e no go make you fat. But this one dey okay for who dey diet. E dey very nice and it's okay. So e dey very nice and e dey okay. True to God. So see am now. So if you be person wey dey chop salt well well, you go still reduce am. For salt no good for body. Una know say salt no too much good also. So na him. You see am? This one, like me, I don eat this one now. Maybe in the evening now, I fit come eat another thing. I fit come eat maybe pasta. I don eat pasta. That was on Monday. Throughout this week, maybe I fit go eat pasta, maybe either Sunday or Saturday. Two times in a week na I dey eat pasta. The rest na so so verdura, vegetable na I dey eat. Salad, because you know say summer dey come so. Awa kele ya kwa. You no go dey dance again with your trouser. You no know as e be. Wetin you don throw away finish, you come still pick am. So na im be this one. E dey very easy to cook, eh? E dey very easy. Very easy. Guys, if you wan come down o, this one dey contain many things and e dey nice and good and sweet, okay? Okay, later, if I don put am for plate, I go let una see am, eh? Okay, later I will see una, eh? Hello. So, na the food be this o, my beautiful people. Una see am. This na the fresh one. When I say I wan cook, eh? When I show una. So this na the one wey dey for oven, okay? This na salmon. I do am for oven. You fit even do am for pot if you no get oven for house. You fit do am for pot, put am for fry pan, put water, no put oil, because this fish alone, if e don dey done, that is the water don dry, you go see the oil go come out by itself. If you want, you still put small little oil. So if the water don dey dry, na water with salt na you take boil am, na you take cook am. Not too much put oil. This na wetin I wan eat now. Okay, make I show una well well. Una see my fish. This na for oven. All this one dey make person dey come down. Okay, this one go help you more. Even though sef you no get fish, if na only the block colour, you go fit boil am as I still take do am so. Eat am, e still dey okay. Maybe you no like fish, you fit put chicken take eat am. Peto di pollo, that is the chest of that chicken wey dem dey, you know say dem dey slice am, e come be like say na bistecca. So you fit even use that one take eat am. That one still dey okay. So na him. So this na wetin I wan eat. I'm coming now. So this na wetin I wan eat for today. So na see wetin I wear. So labu labu na I wear today. So na him. So I say make I just still thank all of una once again. So God go bless all of una for me. So people wey dey subscribe for my YouTube channel, people wey still dey write me, God go bless una. So this is me, Non Solo Africa e Cucina, Chef Lovett. So na the food wey I wan eat now. You know say I tell una say anytime when I dey cook, na me with una dey eat am. I no dey eat, I no wan eat alone, because una come follow me come chop this food, because na me with una na I dey cook am. And one thing, make I still tell una say yes, I no still get power of my own, because na una still dey motivate me, na una still dey give me that power when I take dey do all these things when I dey do. So God go bless all of una for me. Make una still dey pray for me also. No be only me I go dey pray for una, pray for una. And I play like this. So God go bless una. So God go bless una. So I be mama wey like play, okay? So I know say yes, make una always, always be happy, okay? And nothing when person dies, always be happy, okay? Why? I see how ogba. Why we are go, why we are, that is, abia gie, ikuwo gie ma gwalo, ikuwo gie ma ami, long life and prosperity. Waya efefe, long life and prosperity over me, over my children and my grandchildren, also with una, una children and una grandchildren. So wa wese kakabo, wa wese, wa wese, wa wese. So Osanobua me hu adeba wa o, Osanobua me odeba wa kakabo re nu wa be ya help me, re nu wa be ya write me. Osanobua ni mega ni be tutie, o hia ya fiangbe, ore nu wa, ore ni wa, ore ni eje wa, family wa, ore ni me, ore ni iwi me. No Osanobua me no la wo, emi kemi, no wa wa lo, no Osanobua no we no wa wo fun we gbe, wo e be mi ame. I just dey pray, why? Because I like una well well, make I pray. I no be pastor, but that is how I do my things. Before I do anything, I must put God for front, because without God, nothing wey person fit do for this life. Na only God na him be the, na him get all power. Na only God na him go tell you say, see where you go waka, see wetin you fit do for life. So na him go direct that road for you. So make God lead una well, make he no lead una bad, okay? So make una no still tire for my kindness and my prayer o. Some people now, dem don tire. Una no tire, abeg, eh? Because mama go pray for you, papa go pray for you, God sef go come guide you. Me sef go come still add my own journal. You know say as e go come dey plenty. So God go bless una well well. Mama dey play o, eh? So my belle is hungry. So I need to go and eat for my belles because I don play with my belles. So una know, so God go bless una. In short, na, to be frank, eh? So I just love all of una. I love una. I love una. You subscribe o, you still dey look me o. I love una. So God go bless una. So una still dey subscribe for my YouTube channel. Una still dey share. And people wey still dey there, wey be say yes, dem wan still come down, make dem still look, so that they will see if maybe there's many way wey be say maybe the person don try before, she no fit. There's many way all this thing go still dey motivate am, go dey help am. So e go dey, maybe na run e wan run, maybe na food, as e go take eat the food. All this thing go dey, e go dey help am take dey come down. So me now, una see my belle. I dey always dey tell una say yes, I dey do my sport. I still dey eat small small. You see wetin I wan eat now. Sometimes I no dey even dey eat fish sef. I just do only that one, pack am for something, I eat am. E just full my belle. So far make I drink water. Na im be wetin dey inside. So na that water na im be the secret of come down. Na that water na im be the secret of everything wey you want to. Maybe you wan come down, always dey drink water. Maybe no be say you go drink two of this one, go drink am. No, at least drink one. If you no even fit finish one, so far make you dey drink water. Anytime when you eat this vegetable or you eat wey dem dey call am fruit, drink water. Okay, na that water na im go make am. Oh yeah, your belle go dey, all of them go dey work, they go dey work. If you no fit go release am for that moment, maybe in the morning you fit go toilet, you fit go do am. Na you fit go, that is, your belle go just, you fit go toilet in the morning. So na im. So God go bless all of una. So una do well, eh? So una do well. So make me I go eat my food because belle don dey make ruku. So I thank all of una, I thank all of una, I thank all of una. Una no tire for me. I see my sit down so. No be so. Mwah. This one na for una, okay?